Hah? Itu persoalan pe jalur. Ndak kambang doh. Itu sorang. Ado sorang? Nak lepeh lo lah. Wah, sik sajo, ha. Ha. Nah, duo, duonyo. Minta saudara duonyo. Duonyo. Ha. Ha. Salah lah, sauk manyauk lah. Tahu tadi tidak? Nan kalua ciek tadi. Jalan tadi. Lai tu. Iyo. Iyo. Tu, muko dianjak sarok, Yudin tadi. Au, ndak sagak. Alai duo tu. Teh. Oh, iyo, alai mah. Nan jaleh nan nampak dak lai. Ka ma nyo ka lapeh ko tadi? Iyo.